traité-tsika dossier-n'olo jiaby zay mandefa amitsika traité-tsika fo. Zay volaniko, anareo mavozo io tsy ameko volaniko, tsy ameko tsigny amin'ny tanàna fa fahitatsika dictateur, donc mbola tsara jiaby. Tsy ameko tsigny anareo koa mavozo, tegna tsy ameko tsigny, fotony amin'ny tanànatsika ao fa zay volany afakan'andro Kristiano Moaly fa dictateur ao boka. Fa mandika lalàgna jiaby, exemple lalàgna raiky volaniko aminareo, constitution. Letsy raha valmanina normalement, illégal constitution io. Déjà agnatin'ny constitution tsika, tokony tsy magnefa l'école. Tsy haiko tokony tsy magnefa l'école. L'école est gratuit à Madagascar dans la constitution. Normalement, en temps de transition, tsy tokony toucher la constitution. Azonareo, izy koa misy coup d'état karaha io, izy koa misy transition, tsy tokony toucher la constitution. Touchendreo constitution. De toute façon, raha ataondreo jiaby io, c'est illégal. Ireo fa dictateur, ireo fa corrompu, ireo fa mafia, ireo amizay mampiada atsika, miprivé atsika liberté d'expression reo, donc maromaro koragnitsika après. Désolé professeur, mbola magnano directé après za mikeky. Voilà. Maromaro raha étudietsika. Bon, voalohany misy za comme défendre olo jiaby. Izy koa fa misy raha tsy manjary ataondreo, soit manjary, za midéfendre reo. For exemple, izy koa vazaha magnara tsy manjary ao à Madagascar, za midétruire izy. Azonareo? Izy koa ndraiky vazaha magnara tsara ke ankadalain'olo à Madagascar, za koa midéfendre izy. Raha zegny monsieur le maire fotony izy fa nagnaboaka vazaha zay, tu vois. Mais problème tsika, surtout tsy viavy jiaby volaniko zegny. Izy koa manambady vazaha izy, reo magnararotsy amendreo dossier jiaby igny. Exemple, misy araiky zao Ambilobe, complice ny commissaire jiaby zao, misy viavy ty angala vola aminazy, nitoriny viavy ty izy. Donc du coup, en fait, le gars, il le lâche pas. Harcèlement, volaniko aminareo zegny fotony izy vazaha. Bon, izy koa vazaha volaniko magnolagna, za mavita mamono izy volaniko zegny. Fa raiky ty volaniko aminareo zegny, olo matoelahy izy, tsy maro olo mahazo retraite karaha ataonay volaniko zegny. Tsy maro. Retraite civile tsy mitovy retraite maramila. Ary par rapport amin'ny asa nataony, tsy mitovy koa retraite nazy à Madagascar. Tsy vazaha jiaby manambola. Fa volanazy fo be, izy koa izy fa avy Madagascar. Natao izy miaraka amin'ny viavy, ok. Izy elle veut s'en sortir la fille. Mais izy koa viavy koa nahazo raha hely igny, magnasaradala koa, tsy mety zegny. Azonareo zegny, vazaha izy io harcelendreo izy Ambilobe ao, amin'ny commissaire ao. Tu vois? Harcelendreo jusqu'à complice ro police, complice ro jiaby agnato. Tu vois? La plupart. Zegny, entre parenthèses, zegny raha mandalo j'espère afitran'olo ty nandeha. Tu vois? Nandeha agny afitran'olo ty fa haiko tsy vazaha jiaby, haiko tsy viavy jiaby magnanjay fa misy za fa témoin, misy vazaha ny extorquendreo de vola jiaby iny tao tadiego. Mais bon, tsy mety atao zegny, atsika koa miady. Raha tsara, tokony continuer tsika fo amin'ny raha tsara zegny. Aditsika zio, resaka ity arrestation arbitraire ataon'ny fitondragna ty. Fitondragna ty tsy mahay miegny. Fitondragna ty mafia. Jusqu'à nanty, professeur igny, normalement, garde à vue fur combien de jours tokony garde à vue. Tu vois? Jusqu'à nanty tsy regny problème ni garde à vue ni professeur aty. Ary tsisy syndicat, ary tsy regny mpianatra. Tsisy araiky regny. Jusqu'à ombiagna atsika angigny volaniko zegny. Atsika angigny jusqu'à ombiagna. Zegny volaniko, alevanareo, mandehana amin'ny lalabe nareo tsy mamakimaky raha volaniko zegny. Mandehana amin'ny lalabe, izy koa tsy zegny, io tsy aboakandreo. Tu vois? Reo volagna fa ireo tompin'ny fanjakana. Tsisy olo tompiny zegny, vahoaka tompin'ny pouvoir. Vahoaka nagnapetsaka nareo io. Comme vahoaka nagnapetsaka maire Jean-Luc Javoljara amin'ny place nazy. Dikan'izegny aboanareo
Jean-Luc Javoljara magnano asanazy. Même sasanao foka izy fa tsy masaky mivolagna fotony mahazo baiko zegny izy tsy hain'izay raha volagniny io. Azonareo, donc raha simple raha volaniko zegny. Izy koa tsy tianareo iretsy Diego Suarez io, magnova raha manjary. Jusqu'à ny anty fitondragna ty dans le monde entier, volaniko aminareo zegny, ary tsy mila preuve eky fahitatsika maso. Fahitatsika maso, ino raha ataony fitondragna ty. Natoatsika dernier de la classe, za tokony mirejuira volaniko aminareo zegny. Za mipetraka ivelana ty, za tokony mirejuira mahita le Romanungay ariary mahibe fô. Ok, za tokony mirejuira. Mais non volaniko aminareo zegny, za tsy mirejuira. Za tsy mirejuira zegny volaniko. Eko, natoa volatsika ambany be, dikan'izegny ekonomitsika tsisy raha pare aratsika mampijiky vola fa tsy hitanareo aetany mboany vola mijiky agnaty ao fo le groupe restreint. Zegny volaniko, zahavanareo tsara le club 48 io volaniko. Zahavanareo tsara le club 48 io. Za maregny volagna tondro sacrifice andraduely apetraka andreo hajo. Zay tsy mila. Pourquoi? Zay fa mahay karakory hajo zegny. Karakory la faminazy. Anao gnadoso, comment dire ça? Anao gnadoso andraduely fa tsy hainareo fa source ny problème jiaby io mamra vatomanga. Ary hajo zay mahay mamra vatomanga. Azonareo? Donc ça veut rien dire. Zay mila raha mazava. Exemple, ataovanareo miala andraduely apitranareo karaha transition mais en espèce de état fédéral. Zegny raha angatan'olo depuis. Amle 31 mars 1992, ino raha nandalo to Madagascar. Ninareo pa misy 13 mai. 13 mai, alotsika andem 13 mai, alotsika andem. Mais le 31 mars aby io. Ino raha voamojajaony. Tsy izy fô, maromaro nagnana, fôtony niady état fédéral io. Zay volaniko aminareo, ndre ino raha volagninareo, état fédéral io tsy maintsy divanay fô. Karaha nataony Sankara niady pour l'Afrique, zay izy io miady karaha indépendance ne io. Indépendance, ary volezanareo mivolagna fa dividivizegna Madagascar, États-Unis koa dividivizegna ao. Nagnino izy mandroso? Canada dividivizegna, magnino izy mandroso? Bénéfique ntsika jiaby io volaniko zegny. Bénéfique ny gas erany Madagascar jiaby. Même ny ivelany. Bénéfique io. Zay tsy mijery lalàgnanareo fa tsy mila magnano tenue militaire izy koa anao civil. Anao mba tsy civil général Tshibomba eky fa cure-dent volaniko. Anao mba tsy civil, ino fomba andesinao koa mba médaillenao en tant que militaire aby io. Anao taloha, anao zio boka fa civil. Na ino anao mitondra médaillenao? Anao volagna ataova ty lalàgna, or que anao amizay mandika lalàgna. Anao amizay mandika lalàgna boka. Or que anao tokony manampahaizagna arakaraka amin'ny CV nao hita amin'ny internet ato, raha nao jiaby tokony manampahaizagna ni anao. Anareo préfet karaha zegny koa. Nagnino forcenareo exemple piasan'ny l'Amérique tsy maintsy miaraka amin'ny PDS. Exemple izy io miaraka amin'ny PDS. Anareo fa dossier maire io mbola en cours. Miaraka amin'ny PDS ro. A 12 PDS io. Ireo niaraka tamin'ny PDS io koa. Ravagninareo koa. Non mais réfléchissez un peu. Réfléchissez un peu parce que anareo zio, parce que anareo nazo pouvoir, anareo mivolagna n'importe quoi. N'importe quoi. Izy koa nandroso Madagascar io. Izy koa anareo tokony ambelanareo mivolagna olo deja. Natoa olo mitaregny misy antony. Ke olo tsy amaizanareo kobe ande amikoegny arifo iambiny jusque izy maty. Anareo nefa mamono olo. Anareo koa assassin. Anareo assassin, anareo mandeha mangalatra
tan'olo mandrava tan'olo anosibe avo crise cardiaque olo aby igny tsy assassin zay zala anareo magnirika maramila mandeha mitrivotra vahoaka tsy assassin zay André c'est un assassin, premier ministre c'est un assassin, Mamra Vatmanga c'est un assassin, général Bombe c'est assassin. Le gouvernement tout entier c'est des assassins. Aznaro, bonjour tout le monde, bonjour Patrick, bonjour Fale. Voilà, Zevlan, Fatisra Mandjar ou à Madagascar. Armitrangana vaoka diab araza aty ivelany mangatka am diaspora atsika ivory atsika ikoragna eko anareo koa mba mavozo boka maro mavozo anareo soit avantage nareo vola tsara fo ero io manonga mavita mandefa vola bebe zay hagny or que tsy anareo raha mandalo après imaginez rozio ava nde ndrava tragnonareo agny fode maromaro boka misy tragno agny akory ataonareo io amizay nareo nde volagna marigny volagna igny pour l'instant raha volagninay jiaby izy io marigny raha volagninay jiaby fanjakana ty dictateur tsy mi respecter la liberté d'expression, liberté de la presse, liberté de manifestation. Aïe professeur io volagno aïe professeur io aboanareo professeur amlalanganareo fa combien d'heures izy io fa agnatiny violent en garde à vue fa firy jour izy en garde à vue ino raha agnatiny constitution izy io possible tsy jugenareo direct fa lefanareo atanarive exemple donc nous sommes pas d'accord ataonareo fa tsy ara-dalagna volagno zegny tsisy olo d'accord raha ataonareo io. Donc, libérenareo prisonnier politique diaby. Libérenareo tsy magnaraka bekony Mamra Vatmanga fo izy koa fa tsy mety Mamra Vatmanga soit premier ministre mila samborigny soit gadregna soit avoniagna zanakanareo la plupart mandeha mianatra ivelany la plupart mandeha mianatra ivelany abadoanareo le vahoaka comme ça pour détruire comme nareo un pays il faut détruire l'éducation zegny raha ataondreo io comme ça anao mijaly anao pense juste karakory anao iala jalinao io anao fa tsy raha mipense avenir direct mipense za mila mandeha mihina mare mandeha miasa anao tsisy le temps anao mandeha magnano manifestation raha kiniagnana io tegna kiniagna io zay volanko raha ataon'ny fanjakana ty fa trop ireo miallumer le feu zavanareo olo commence menace fa empaka boka olo jiaby commence menace olo le pire volanko aminareo zegny atsika diaby io victime atsika diaby victime anareo opérateur économique volanko anareo victime anareo piasa anareo victime anareo piantra anareo victime diabo victime que ce soit Tana, Diego, Majenga, diable victime aïe tanana miss indra tsisa Madagascar otriny prix lavania ty exemple otriny lafo prix lavania ty anareo kadaleny Mamra Vatmanga akapareny raha jiaby zegny akapareny raha jiaby zegny comme ça zay olo mietrika le ty élimineko fotiny androboka affaire anaka izy koa anao Mamra Vatmanga magnano affaire anao ke mibénéficie vahoaka jiaby tsisy olo asaky ivolagna anao fotiny mibénéficie olo jiaby karaha anao zegny koa premier ministre karaha anao koa zegny Andry Rajoely exemple olo volanko aminareo zegny mandefa entana magnano commerce exemple anao CBO opérateur économique mandeha mivolagna aminaka fa zay koa magnefa lafo izy ty ataonao calculer reçu jiaby bokanjo anao calculenao hazala karakory Madagascar tsy androso zalahy zava pourtant tananatsika ampijaliagna izy tsara mijaly ampijaliagna firy touriste ava Madagascar
en 2024 firy touriste nahava à Madagascar. Mais raha tokony mampidriky vola tsy développé indreo fotony mila ireo micontrôle raha jiaby ao Antananarivo les clubs 48 io volagno mila reo micontrôle raha jiaby hitanao fa aia volan'ny touriste aby io volagno tu vois exemple mandeha hôtel reo normalement misy taxe mandeha amin'ny fanjakana aia vola jiaby io mandeha restaurant anao misy taxe mandeha fanjakana fotony magnefa patente boka atsika magnefa patente magnefa raha jiaby aia vola jiaby io tsisy vola miboaka azonareo eko ro jiaby agnato misy karana agnato misy vazaha agnato misy coachier agnatin'ny club 48 ao misy tu vois ireo restreint zegny atao hoe mafia volaniko zay ireo mafia ireo mpamonolo assassin fa nalefa koa amin'ny volaniko zay fa nalefa koa amin'ny Mediapart za miamby ary za koa miamby par rapport amin'ny raha nivolaniko tamin'ny Gaël Borga zay miamby koa pourquoi volaniko tsy nalefa an'le plainte-nay jiaby igny zay miamby izy ko tsy ataony eh ben atsika mandika koa atsika mandeha tany hafa non il y a plus de freedom il y a plus de paix il y a plus de liberté tsisy raha à Madagascar olo jiaby mitaregny fa tsy mahazo mitaregny zegny olo ampijaliagna tsy mahazo mitaregny zay ty mba biby na biby fo mahay mitaregny ke zay biby vangonako be izy milefa ke zay iambigny fo zay marary ke général bomba tsy mila mikorontagna soit cerveau-nareo ao fa mikorontagna loatra fa tsy hainareo raha ataonareo baka azon'ny pouvoir aty anareo karaha fa voki-dramala boka anao amizay mandeha mitraite olo ke mivolagna en Russie en russe ke volagninao normal ve ingahy anao tsy normal natao izy miplaindre fotiny fa tsy hain'ny vahoaka iny raha ataon'ny vahoaka normal izy miplaindre international zio ty la Russie hitan'olo fa commence mietsiketsika en Afrique normal izy miplaindre anao ndraiky nandeha ata Russie anao anao miconfondre développement andraiky embouteillage azonao zegny azovy normal zegny mon général azovy normal amitsika zegny karaha anao mivolagna mbotiboty baza io 425 milliards de dollars nalefa ny iro jiaby botiboty baza io magnano construction agny à Madagascar ohatrino amizay vola nangalarinareo volaniko zay nalefanareo tamin'ny paradis fiscaux jusqu'à niany aia volamena nangalarinareo biny aia directeur any CNAPS nilefa amin'ny volany public nagnino tsy hita zegny fa affaire tsy tokony misy affaire andeha forognonareo après amizay aia le condamné jiaby igny amin'ny fanjakana miaraka amin'ny fanjakana aby io tsy agnatin'ny prison reo fa mizevizevy lalagna jiaby mavita amin'ny voyage aby reo or ke araiky Jean-Luc Javoljara fa niazavainy tsara ino antony izy nalefanareo amy condamnation nataonareo izy ary izy mbola magnano appel fa izy fo avoanareo menace de mort tsy assassin nareo zay zala anareo assassin firy olo milefa exilé politique fotona avoanareo menace intimidation maromaro erany Madagascar feno milefa reo soit au Canada soit en France soit à la Réunion plein d'exemples volaniko aminareo zegny plein d'exemples ke ino amizay tadiavinareo fa za andeha Madagascar andeha hivolagna raha karaha zegny fa eko anareo requin anareo voay ino diako agny misasany volagna koa ato ingaty mba tsy miasa fa amin'ny Facebook ato fo zay fa retraité volaniko aminareo zegny ary mbola mavita miasa koa fa retraité ary mbola mavita miasa koa ary videonaka volaniko tsy nin'olo tsy mijalo ao tsy nin'olo tsy mitaregny ao fa nin'olo mitaregny fa anareo fo za mazaka démocratie volaniko aminareo zay valiako fo anareo valiako tsara anareo
Non, non Claude. Olo baka avaratra zeny tsy nangala. Iro nangalatra le élection. Olo jiafa mahay zegny. Zegny amizay baka za midato mamango communauté internationale, Union africaine diable, misy représentant de ONU zay nivolavolaniko tato jusqu'à niany tsy nalainy eky téléphone nazy. Fotony volako anareo responsable raha mandalo ao à Madagascar. Fotony fa hainareo fa élection io truqué nagnino ny validenareo. Azonareo. Donc zany any tsy mikarakara la France nagnano. Non. La France c'est des businessmen. Azonareo zegny. Iro nangala nagnano accord niaraka tamin'ny Andry Rajoelina. Zegny Andry Rajoelina jo tsy miresaka il est parti. Nisy accord to zegny nazahoana Andry Rajoelina nationalité français io. Tsoboka tsy hainareo. Iro niaraka tamin'ny Didier Ratsirika karaha niany ty volaniko aminao zay à Paris ao ajo fandeha iza karakory moyen andeha apitandreo ajo amin'ny fitondragna io. Fotony tsy maintsy rongina Andry Rajoelina, fotony andeha ataondreo sacrifice izy, rozy io fa mikoragna atsika mivolagna azy io. Ajo zegny zavanareo fa izy fa Paris ao. Ka iena azoko renseignement parce que za olo renseignement. Azonareo zegny, za olo renseignement. Donc zay tsisy nifidy Andry Rajoelina. Menace, intimidation fo io. Tatana mitarigna to resaka Diego boîte fa complet nato nahazo Andry Rajoelina. De plus, anareo tant de pourcentage nifidy to Diego Serez. Déjà Diego Serez mifidy edy va. Firy olo misy carte électorale. Fotony olo fa hempaka. Rovogna andeha ifidy fa résultat fa efo sitran'izay tsy mideplace. Azonareo zegny. Donc avaritra tsy nangalareo. Iro nangala avaritra nangalareo. Iro avovidy vola iry bora réglage, iry Jocelyne Maxime, iry député nareo diabo ka avaritra pane vepane diaby iro igny nifidy natondreo tous les moyens nangalaragna vato io. Era ny Madagascar volaniko zay fa tsisy olo tia Andry Rajoelina io fa atao forcé olo. Atao forcé olo. Donc zay mivolagna fa Andry Rajoelina nahazo olo baka avaritra. Non, non, non et non. Voilà. Ambilo be ao volaniko. Ambilo be ao mitomagny olo. Mitomagny. Mais mavozo. Mavozo tsao ndeha gadregna. Fotiny fa mafia koa même commissaire ambilo be ao fa nivolaniko teto resaka magnangy nagnapetraka affaire andeha hitory vazaha io. Tsy hainy fa vazaha jiaby tsy manambola. Misy vazaha be mas 450 € volaniko aminareo zay retraite zegny amizay izy koa zay mipetraka en France aty tsisy dikany zegny baka. Sitrany izy mandeha mipetraka à Madagascar. À Madagascar amizay 450 € zegny regninareo karaha mamaventy zegny. Anareo amizay fa zatra viavy volaniko maromaro. Anareo amizay fa zatra ambiance andeha somaro andeha raha jiaby mila vola be alofo karaha zegny baka. L'argent appelle l'argent. Anareo teo maskiny nahita vola hely igny mila vous voulez vivre au-dessus de votre moyen. Exemple za tu vivre au-dessus de mes moyens. Za tomobile naka matimaty za mijery tomobile zegny. Eko fa au moins za préfère tsagnonaka tsara. Tout simplement. Izy koa tomobile za tsy mijery. Izy koa izy mavita mitondra za point A à point B fa mety aminaka edy. Izy koa za koa tsisy tomobile vangoko lomay. Voilà, so alaiko bisikilety. Azonareo. Donc raha diabo volaniko aminareo zegny raha marigny ary za tsy anginy. Ary mbola mandeha lavitra izy ty volaniko aminareo zegny. Fa maromaro olo nikeky, olo vognono iady miaraka amitsika. Ary olo maro maventy iady miaraka amitsika. Tsy volaniko fo agnarandreo fa zay fa pare. Erreur n'olo benay taloha igny tsy ampodinay eky. Erreur ny Kobesy, erreur ny Kotity, erreur diable tsy ampodinay eky. Igny leçonnay volaniko zegny. Nelson Mandela 27 ans izy tagnatin'ny prison nivadiky président izy. Azonareo. Thomas Sankara niady izy naty navy koa raiky capitaine Traoré nandimba izy commencement ndeha raha jiaby. Donc nagnino atsika Madagascar tsy mahita raha zegny fa atsika fo mahita raha tsy manjaro ataony fitondragna ty, fitondragna corrompu volaniko assassin. Tu vois? Corrompu et assassin. Itory
tsy maintsy toratsika amin'ny CPI amin'ny raha nataondreo ary tsy maintsy ampodindreo raha nangalarindreo jiaby. Izy koa olo magnano politika taloha izy tsisy rake nidriky politika izy nivadiky mpagnarivo tsy maintsy nangalatra izy. Azonareo tsy maintsy nangalatra izy. Azovy mahay volany Mamravatomanga, azovy mahay volany Andry aty libre za iza continue exemple Mélenchon obligé volagindreo ty volany Mélenchon tiranazy karaha ty nazahoany raha jiaby amitsika ao ndraiky au contraire nde volana association fo avy koa ro à Paris ao soit disons olo misy association entre 20 et 35 ans mahazo fagnampiagna regny ny fitondragna io raha io fa nisy nahazo je crois que c'est en Suisse ou en Belgique, je me trompe pas, mais madame fa nandefa message taminaka fa na 5 millions d'euros. Regny ny fitondragna io 5 millions d'euros ni dépêchendreo olo miaraka miasa amindreo andeha gnano rapport Rosio à Tananarivo tanjigesa à Paris. Zay ka volaniko anareo tsy tia France misy problème milomé en France, tu vois. Misy problème jiaby mandeha milomé en France andeha ivory en français agnano raha ty en français tsy anareo ino amizay ambadika ao. Zay volaniko accuser la France, accuser tout, mais zahava ino le source de problème. Aia volana association fagnampiagna exemple cyclone kere nahary vola tam coronavirus aia vola jiaby zay. Misy araiky nagnano transparent fa ity nagnamboariny l'hôpital, ity nagnamboariny zegny, ity nagnamboariny zegny, tu vois. Atsika fo nandeha nisomena Andry Rajoely tam CVO un vrai clown volaniko menitra olo jiaby di ino raha nataony CVO, ino raha nataony CVO si nivadika adala fitondragna jiaby zay nigiaka CVO i nivadika adala karaha Jamala boka nanonga raha jiaby nanonga tagnatiny lohandreo tany nivadika Jamala boka raha zay. Azonareo donc zay tsy anginy ndre ino raha tianareo menacé za ndre sarinaka lefa nareo Tananarivo menacé tanareo journaliste Real TV mikaiky za tsy za mikaiky ro volaniko iro mangataka renseignement aminaka iro renseignement io fa avy aminaka za fa tsy mivolagna eky erany Madagascar volaniko aminareo zay ny volaniko teo resaka raha monsieur Vazati. Que fait la France? Ino raha ataony la France, ino raha ataony consulat mahita raha karaha zay izy tsy magnantony commissaire io magnotany fotony atsika boka vola malaky boka fa za mola malaky za tiky nesendreo tagny fa tsy aminaka volaniko zay tsy aminaka tsy mitovy retraite naka tsy mitovy retraite ny vaza sasany exemple izy mpamafalalagna ty mandeha Madagasikara amy retraite nazy ody asa usine izy mandeha tsy mitovy ary retraite naka retraite maramila ary mbola mavita miasa koa za koa tsy tiasa za mangala chômage azonareo zegny. Donc za misy le temps tu vois tsy za tsy tiasa fa niasa pendant 22 ans volaniko zegny to mbola tsy mahebaka za azô Satlara Joakim io za agnaragnanaka jiaby fa hagny mbadibadika Tananarivo fa Satlara Joakim io mbola maro zay ao plus anareo magnano zay karaha io zay ato magnamboatra fo alô fo anareo zay ato magnamboatra fo kone tsy adignanay anareo Madagasikara tsy adignanay jalinareo jalinay alahelinay matoa zay mivolagna zay fotony enay loatra jalo ito zay volaniko za maray koa misy baguette magique volaniko zay ty andeha en France mandehana en France nataoko paf za boka presque ni obligegna azonareo za ni obligegna fotiny tam 1991 le 8 octobre commence niarataraka tam Kobesy zay boka niady état fédéral zay volaniko tsy niany za nagnano zo volaniko zay to tsy anareo boka histoire anaka za 17 ans volagindreo anao tsy maintsy mandeha maramila était obligatoire même anao ivelany zay anao koa français anao tsy maintsy mandeha losy maramila za rango tamizegny azonareo. Donc hitako loatra jaly
du 75 jusqu'à 1991. Fa tsy lombolombo jaly jo azonareo zegny tsy lombolombo jaly jo azo koa no mbola mivanga vary 100 francs 200 francs en francs à l'époque zo potianareo raha jiaby potianareo raha jiaby zanakanareo mety mandeha zanakanareo mety mandeha agny ivelany mianatra tsara ninay ndraiky non seulement magnefa l'école ro tu vois normalement l'éducation est gratuite c'est gratuit l'éducation zavanareo agnatin'ny constitution nareo zavanareo agnatin'ny constitution nareo les vraies constitution tsy araiky ny somenareo igny toka tsy hainareo pendant la transition izy koa misy coup d'état tsy mety kitihana constitution to tsy hainareo tsy mety touchena constitution normalement la vraie constitution araiky farany nataony Didier Ratsirika igny io izy mivolagna fa normalement décentralisation anao ndraiky andry radio anao fetro boka zay boka tsy hainy vahoaka tokony volagninao amin'ny vahoaka boka nareo nivoly ta Paris volaniko zay ino raha nivolagninao tamin'ny vahoaka za koa lany za koa mipetraka amin'ny place miaraka Sarkozy zao boka fa vo bracelet so tsy hainareo boka ino volagninao nazahoagna jusqu'à nationalité français nao anao nivolagna za koa mahazo mipetraka io en place apetrako état fédéral na décentralisation zay boka volagnanao tary maromaro anareo tary ya volagninao même il est par signy tokony azonao ne zigny fa non tsy ni respecter accord ino volagninao amizay zay koa fa décentralisation na état fédéral non aboaba ino olo mivolagna fa si zay misy ministre de décentralisation ary zay fa feny gouverneur en province jiaby gouverneur napetraka sa nifidiany vahoaka azonao zegny anao mivolagna fa mare igny amizay boka sanctionnao zio nagnino tsy azonao il est parso amizay heureusement tsy nazonao fa il est parso koa nazonao nataonao karaha sakatia io zava sakatia zio andeha lafilafinareo sakatia tsy anareo tompony andeha lafilafinareo par force sakatia azonareo donc raha toanareo depuis le début kaza miagnatigny la France ndray zay ty agnisany olo niposanao andry radio ele fotiny jeune dynamique agnano raha izy ty zay volaniko izy koa mipetraka amin'ny place io respecter accornareo donc maintenant respecter la population de Diego aboanareo meranay ambilanareo izy miasa PDS zay tsy mila aboanareo meranay tout simplement aboanareo professeur anay tout simplement non pas de quoi non mais maro boka raha sitrikin'olo za sasany volagna aminaka aviety boka anao aviety anao izy koa tanàna io volaniko aminareo mazaka démocratie za voalohany tagny ary za fa tagny jusqu'à fin 2023 ary za fa tagny fa niady agnontania namagna ao so nareo mivolagna fa mavoza agny fo izy mikapokapoko don za misy bara volaniko taminareo zay baralo 12 io misy olo nangalatra forosy nangalatra telefone ankilany baranay teo olo jiaby volagna ka za iagnina izy za voalohany nagnegna olo zegny za jusqu'à nandeha tam la police nandeha tany jiaby za zaraiky même za zaraiky za nagnano fo za hitan'olo za nilomay olo jiaby amizay nagnaraka za fa ireo nisy avancely tsy tatranay agnaty ala comment dire ça ta grand pavois teo misy olo mavita magnano témoignage zegny izy koa nareo mivolagna fa vendre raha volaniko zegny nisy meso be rô fa za mbola tsy mavozy izy fo izy koa izava meso be même menu za mbola tsy mavozy izy fo fasafasa aminaka izy zay mbola tsy za poera le raha nienaragna zegny atao hoe CAC soit c'est corps à corps azonareo tsy ankila madinikely izy io non zay mbola za mirespecte olo jiaby tsisy olo tsy respecteko fa izy koa mandika lalagna za tsy mirespecte izy koa fa mandika lalagna ary zio ty volaniko zay izy koa lalagna fo ao Madagasikara ao fa tsisy olo mijery à partir du moment pouvoir mandika lalagna ke azovy
Même vlang député tiendroit bin ratondo. Anaro mahita boura réglage am téléphone nazy am la mairie ao mande mi film. Rôle député zay zala. Rôle député zay. Après anaro mahita député araiky afaka Christian tsy boka Diego izy me défendre ratsy manjary avoa Diego. Donc karakôry amizay baka ataonaro amizay ino problème tsika ao volagno zegny. Iro député ni va poupée gonflable volagno zegny apetraka io bam zahagna io, tu vois. Non, donc franchement mila mihetsika. Merci Luisa. Non ka tsopka aro mivolagna fa tsy marigny boka raha volagniko. Tsy marigny raha volagniko ary tsy niany zany volagna volagniko zegny. Même tam coronavirus firy olo mivolagna taminaka. Non ma raha mora fa afodindreo tant que za respecté anaro, tant que lalagna koa aboka anaro, tsy possible anaro agnafody za. Au contraire, za aby mivolagna amin'olo aty manifestation volagniko tsy mamaky raha. Ary za tsara iny menasa anaro, ary za tsara nagnasa anaro. Azonaro? Donc raha volagniko zegny, tsoboka misy olo mivolagna niany fo izy avy à la réunion izy bevava. Non, fa hela volagniko zegny, fa hela tam coronavirus za fa nagnano. Ary fa nandeha tam violent volagniko aminareo zegny, fa nandeha tam violent. Fa za mitenir tête amindreo. Fotiny, en temps, za mbola président des anciens combattants français ta Madagascar, ta Diego Suarez, région de Diana Sava, autorité diable, za mahéro. Que ce soit Jocelyne, que ce soit gouverneur, que ce soit préfet, raha diable zegny eko, tsoboka tsy haindreo boka za, volaniko amindreo amizay. Isaka le 8 mai, 14 juillet, le 11 novembre, zay diable zay miaraka. Zay diable zay miaraka. Mikoragna, samby olo mamirame, tu vois, ary za fa nivolagna tamindreo zegny, tu vois. Misy tsy tia fanjakana io fa tsy mavozo ro tsy mivolagna. Misy mivolagna, marigny raha volagninao fa tsy ara-dalagna fitondragna ty fa mavozo zay mavozo zay. Izy koa mavozo kaza mijiky politique volagniko zegny. Magnova karaha Christian Fakanjo io volagniko. Za mbola tsy volagna cité fa tsy hainao cité io à gauche, droite, devant, derrière. Tu vois, karaha balance boka izy. Donc za tsy de volagna cité loatra, tu vois. Pour l'instant, exemple anaka volagniko Afakanjo Christian, nomaly izy fa nivolagna raha mandala Diego Suarez. Nagnino matanjaka fitondragna ty? Fotiny opposant tsisy. Mavozo. Zio commence mihetsiky, Sophie Ratsirika. Merci. Tanao, za ty tsy pour izy fa hitako izy koa fa olo mihetsiky. Za voalohany mi-applaudisse izy. Fotiny andeha agnano raha manjary. Fa tsy andeha agnano raha mandalo zio Madagascar. Madagascar tsisy raha pare volaniko aminareo zegny. Tsisy raha pare. Ohatriny karama. Zavanareo prix naissance. Tsy proportionnel volaniko aminareo zegny. Ohatriny vidiny kilony vary. Ohatriny vidiny kilony hena. Orka atsika mamboly vary. Atsika mandeha magnafitra vary tany hafa. Zay volaniko tsy erany Madagascar volaniko. Izy koa mitady zay agnano manifestation fotiny mbola tsy hainay ino raha tokony. Anareo sambava volaniko aminareo. Anareo sambava. Lavaninareo premier manifestation. Ambilobe, Pomavavy. Azonareo Nosibe. Fanjavagna tany. Tuléara, base Tuléara. Enareo fa nisy étude ndraiky tamy base Tuléara. Nisy étude kaza ataonareo io mela andeha ataony fanjakana fo. Après amizay erany Madagascar io tsisy fitondragna ty tsy nangalatra vato resaka fifidianana soit législatif soit communal. Donc vous avez toutes les raisons pour manifester. Fa anareo fo zay volaniko mavozo ankadalegna. Izy koa diable mihetsiky tsisy mamaky raha volaniko zegny, tsisy mamon'olo. Premier, c'est militaire déposer les armes. Pardon. Volohany déposer les armes, c'est les militaires. Ary maro koa militaire, fa kivy. Maro koa gendarme, fa kivy. Tu vois? Mais à vous, allô, où est le prochain capitaine Traoré à Madagascar? Où est le prochain capitaine Traoré? Tchis.
Pourtant nareo ka maramila matanjaka boka. Za marigna comment ça on a bloqué quelqu'un, on a bloqué ça. Mais anareo ndraiky tsy hita. Anareo tsy hita. Anareo tsy hita. Donc zegny avitra anakany any, mietsefa tsika diaby. Anareo mitady leader teo ta Diego to, izy nafody tsisy olo mihetsiky niany. Leader afaka andro Christian koa, tsisy olo magnaraka izy agny. Or que raha volagnina afakandro le mariny. Tsisy diso raha volagnina Christian afakandro. Fitondragna ty mafia, dictateur, fa hitanareo boka dictateur boka raha iny boka. Olo mavolagna alotsika andeha hagnano manifestation ke. Pendant 3 jours isamborinareo tsy aboakanareo. En plus izy tary tsy armé, téléphone fo aminazy, izy andeha angaty. Ino raha nandalo, nagnino monsieur le maire io tsy eo mitondra. Or que izy navoafidiny vahoaka. Za mareva mila andeha changer comment ça, atao réélection. Mitovy fo, ino mba andeha changement, au contraire. Ataova madio izy, possible izy mas 99%. Fotony fitondragnanareo fa tsy tianay. Madagascar n'est pas pauvre, Madagascar est appauvri. Olo diaby mitondra io volaniko aminareo zegny, zavanareo compte en banque-ndreo. Olo diaby mitondra io. Ino asany député, mandeha amin'ny assemblée nationale, mizaha fa kibo ty be va tsy be. Tsisy araiky masaky mivorogna fa zegny raha nataonay tamin'ny assemblée nationale, atsika ivory zegny raha nandalo tamin'ny assemblée nationale. Tsisy araiky magnavita magnaboatra lalagna, lalagna ty ataova karaha ty budget ty, agnatin'ny constitution volaniko aminareo zegny. Volagninareo fa école est gratuit. École est gratuit. Nalain'ny fanjakana volanareo jiaby igny. Donc ampodin'ny fanjakana amizay volanareo jiaby. Non, franchement, il faut bouger. Za tsy mi-abandonner volaniko aminareo zegny, mbola tsy leranaka zegny. J'abandonnerai quand je serai mort. Izy koa tsy vitako. Za boka karaha zegny. Zegny volaniko olo jiaby anao andeha maramila, anao fatagny maramila vazaha izy ty fa tsy maramila gasy, volagnindreo. Nandeha fo za, na izy za tsy naty. Mbola tsy leranaka. Donc mission nakazy io, c'est pour Madagascar. Nanizy za défendre la France que za tsy mavita me défendre Madagascar. Zegny volaniko araiky babako araiky mamako. Zegny volagna taminaka, anao gasy va anao vazaha. Za roe. Tu vois, karaha anao papanao, mamanao, tu vois, karaha zegny koa. Araiky mamia au monde, araiky namelogno za. Tu vois? Ary zegny volaniko, eran'ny Madagascar, firy olo zio claquelonao doigt karaha ty, alotsika andeha en France, izy tsy pare. Par contre, roa ndraiky fitondragna io, zanakandreo fo mahazo mandeha. Zanakandreo fo mahazo mandeha l'école, zanakandreo fo mahazo magnano raha jiaby. Donc je suis pas d'accord. Tout simplement, je suis pas d'accord. Voilà. Zegny hevitry naka, tout le monde on bouge. Azonareo zegny, atsika jiaby mihetsiky. Atsika jiaby mihetsiky. Ary tsy mivolagna fa oui, non, aiko Maxilime, aiko raha volagninao jiaby, fa nivolaniko toeto zaiky zegny, fa nivolaniko. Fa reo tsy jaba, za tsy mivolagna gasy, mavozo gasy jaba. Non, za tsy d'accord amizegny. Aiko gasy koa mihetsiky. Mandeha raha jiaby io fa mila mihetsiky. Ka za miambigny fa i change atsika ty, mamiravatma. Non, aboareo fa atsika tsy agneky. Atsika io fa misy raha jiaby. Anareo nosy be exemple, anareo tokony nazo en tant que communal be. Anareo ne tokony nazo. Nareo tsy namezandreo. Tsika vadivadikindreo raha jiaby anareo nihetsiky fa mbola tsy mety igny. Mbola tsy mety igny volaniko. Fotony izy koa mbola raiky aroa telo, izy koa tant que la banane io mbola eo. Nosy be io tsy maintsy lafo fo. Tsy maintsy lafo fo nosy be. Tant que olondreo mbola eo, commandendreo, mbola tsy maintsy avy fo. Donc le cancer de cette de la comment ça, mampijaly Madagascar io, Mamravatomanga, c'est lui qu'il faut régler. Za tsy mivolagna vonia izy, alifasanareo en prison izy, alifasanareo en prison apodiny raha nangalareny jiaby. Raha nangalareny jiaby. Zava raha ataony zio ambilobe ao. Firy camion azy mandeha mijotso. Firy camion azy ao. Mbola association koa magnampignampy olo anosy be toy zay fitondragna io. Zegny amizay andeha idirany
fitondragna io association tsy maintsy ataondreo karaha zay fobaka azonareo. Donc voilà pour aujourd'hui, peut-être après-midi koa tsika magnanognano izy fa za mivolagna aminareo Nosibe, Ambilobe, Ambanja, Diego, Tuléar, Sambava, Tana, Toamasina, eran'ny Madagasikara, leratsika zio. Atsika manoratra histoire atsika eky zio. Génération tsika manoratra histoire atsika. Olobetsika taloha fa nagnano. Zio ty atsika manoratra histoire atsika. Atsika akadikadalendreo resaka état fédéral io, firy olo naty tamin'ny état fédéral io. Le 31 mars 1992 azovy naty. Hein? Igny tokony ataotsika 13 mai tsika igny. Olo niady état fédéral io. Tsy eken'ny club 48 io, fotony amono aferandreo jiaby ao. Zay volagna, izy koa ro nahay nagnampy, nagnamia, za tsisy problème amindreo. Mais le problème, akaparendreo raha jiaby. Donc, atsika tsy magneky zegny. Zay mivolanko, sambolo magnano amin'ny province nazy io. Aboka atsika fa tsy mila ro, tout simplement. Bon, on va finir là. Fa maromaro en même temps za mandefa koa za hitanareo za tsy mandry. Za tsy mandry 2h, 3h, 4h du matin. Za tsy mandry. Fotony fitiavako, tanjazako tieko. Za nalefa forcé volako aminareo zegny en France. Ary za tsy agnamietsigny la France, heureusement. Za koa tsy niala Madagasikara. Possible za zio fa naty. Azonareo zegny. Eko za tsy mety ho faty za. Mais possible za tsy haiko, même l'école zay tsy nandianako volanko aminareo. Zay volanko za tsy mahay teny officiel volagnin-dreo. Par contre teny officiel haiko araiky izy vazaha io. Ary zegny agnatin'ny constitution. Zay volagna aminakahy fa ataova teny non, azafady aminareo fa teninakahy tenin'ny Diego izy hitanareo io. Donc mietsefa tsika ary atsika tsy andohalika amindreo io. Andry nanjongona Marc Ravalomanina ke. Andry tsy maintsy arongana. Tsy possible zegny. Natoa rô mialamboetra. Sasany volagna tsy mahazo magnano teny militaire, tsy mahazo magnano natoa rô magnano intimidation, miarrêté. Firy gendarme, firy militaire mivolagna taminakahy fa tsy possible zay ndeha tifitry vahoaka. Ary tsy possible. Zegny amizay volanko aminareo, mietrefa nareo jiaby zio eran'ny Madagascar. Falera. Nous devons écrire l'histoire de Madagascar, notre jeunesse, notre génération. Les jeunes africains, familles, donc les jeunes malgaches doivent se réveiller. Aznarosé, ils doivent se réveiller. C'est nous qui devons faire. C'est nous qui devons développer Madagascar. Pour que génération, les Ankatika, mandé tsara. Karana ton génération des Ankandjo, Alefandjo miancha, Ivelen, Atikatima, amtsika ao fo mianatra fa au moins raha tsika mipetraka amitsika ao. Atsika koa tiandafo, atsika mandafo izy. Atsika koa tsy tiandafo, tsisy olo miforcer tsika. Zay volako, nous devons écrire notre histoire volako aminareo zay. Notre histoire c'est Madagascar. Nous devons nous lever pour notre liberté. Atsika Madagascar tsy libre. Nous devons combattre ces dictateurs. Fitondragna ty. Ary io tsy vitako zaza raiky volanko zegny. Chacun peut amener la contribution comme Darosé, tu vois, ne serait-ce que de partager les vidéos, ne serait-ce que d'encourager les gens, ne serait-ce que de fangampiengati atka diabe mila mangampi. Aznarosé, tous on doit se battre pour ça. Donc mila mietka que ce soit États-Unis, Chine, diab, Afrique diab, mila mietka zetan misachika. Zema sak mangan vidéo, mangova vidéo, tu vois. Multiplier tsika fa maromaro commence massacre magnano zio multiplier tsika zay fra raiky fo volanko aminareo kaza menace ro resaka amono kaza magnasa ro zay fo kaza menace ro fa volagna fo raha mary raha volanko aminareo jiaby tapinareo sur internet hitanareo raha jiaby volanko zay za tsy mi-invente tsisy raha inventé ko. Donc voilà,
Désolé pour le retardateur. Merci d'avoir suivi encore. Vous êtes de plus en plus nombreux. Donc, merci. Mais ça veut dire que le message, il passe. Le message, il passe. Il faut continuer. Zafan contacter Gaël Bourga. Zami Ambiamze. Zafan contacter Réunion Première. Normalement, je dois y passer. Mais j'attends toujours. Voilà. Zeni. Miasa Fuzat. Mangan Fouachkat. Ok. Merci, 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 merci.